Hey guys, phung kaham jotono no tei Silam Sukhan YouTube channel o. Jotono no good morning. Bini mami khe ko mikhutung rok suna thangwi tongo. Iko bini dada hwnkhe ani vlog o teisa kanani kirijagwi nai. Kwchka obo no hwnwi tongo, mwkhang sujakya kho hwnwi tok phiringjak se bo. Ma juta se kaisa phano kwrwi kha. Nokhla o gudna hama se. Ang papa hwnkhe ni hiri rosjagwi tongo. Kariya, kariya no no. Chwng se kao na baba. Atu kormo. Chwng sorogo waisa berai phaikha, ha? Hinkhe chwng sorogo waisa berai phaikha, hinkhe chwng taisa tongkha, hinkhe uko thanai bini nansongo thanai. Jiti chwng nogo thanai. Jiti chwng nogo thanai, jiti phaiya ko. Jiti chwng nok rok rong ri tongo. Saka tola to. Saka dui, uko dui tala rong ri tongo. Ayang no borok bo. Mohoromo. Ukhorokno twinai lungwi tongo le aphuru. Chwng tabuk ang khe twi tugui paijak hinkhe ani baba hinkhe twi tuguya kho, bini mami song phaijak, bini mami song phaijak, bini bai bo phaijak hinkhe chwng tabuk berainani bini bai bono ringhorwi tongkha. Omo khe bini dara pori tongo. Laijak twi roi khini po. Bini dara iko pori tongo. Project khai tongo. Chwng tabuk thangna sini ta. Twi tuku gana twi twi. Tabuk ani baba no twi tuku rwgana, twi tuku rwgana, twi tuku rwgana. Kwai tini side bai chawi nai aswk khe thokjak tongkha, tabuk side chana se loi nai kha. Abini chaya ekta chakha ta. Twi tukunani. Koloi rwkha sida, kolo o tei kunuya. Tei kunuya bini kolo nani sara. Sida kolo o, kolo o, tei bahan khapla diya bo. Khairwi sisa. Koloi rwo. Twi tukuri paigena. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Lamsogo teisa norok nani YouTube channel o. Tamo ne? Ai hari yang sani dui tala phai gede. Baba, da dung dung dung. Rajak mani. O tam kaijak sa. I kumung kwrwi ya. Chwng tabuk nogo thana naitokha. Reel rok khai bikha. Reel kaisa khaikha. Tubujakha. Norok photo phunukgane. Chwng nogo thangana tabuk. Nok rok se nainai rok kaham khe bo room rok. Yang bo room tongo, yang bo room rok naijak. Ko bini bai bai khoroknwi borok malai laikha. Baby no kissing rwdi da. Kissing khai da. Baby no, baby no. Baby no kiss khai de. Baby no kiss khai de. Ba, teisa, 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 teisa do, teisa. Ba, ma, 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 ma. Hala, bisa de kasa. Bukhai clear khai tongo sa. Papa, nini bai nini kiss rwla. Good morning. Good morning. Welcome back to my YouTube channel. Phung kaham jotono no. Tini tabuk dati ni basa laikha. Bini mami hinkhe nokhala pharwi tongo. Chwng bwsang siya ko. Nokhala pharma hinwi tamo tongsa. Nokhala pharo khe nokhala pharo hinwi phunukha ta jase. Bini mami khe nokhala pharo. Dobon dobon kha. Ai siri hai tongkho. Badminton thwngliya. Omo naithokjago ang. Aske eruna amo. Ang ulo twlangano oro tong phaiphuru nogo phaiphuru. O tola o bo borok nungmani ble, ai baltingo. Tini khe chwng nogo bo thangsinai. 10ta rogo ta phungo beraigena ta. Ta phungo kisa beraigena puri torkari rok chagana. Puri torkari rok chawinai. Mai chawinai. Nogo thangsinai. Berai sukha hinwi. Bini mami song, bini mami bo songo bachaya khuna. Sorogo thana bo betelai asi si siko 6ta phano time ya kho. 5ta siko, 5:30. Chwng dati basa kha baba to 4ta bai bachajak chwng. 4ta basa khe ang bo bini mami songrokno muthuyaui tonijakha. Bini mami hinkhe tabuk nokhola pharwi tongo. Bini mama song thwi tongnai kho. Sorogo thanai. Sorogo thangkha hinkhe nokno phunukgano. Norok puila simi paisa jora nai tongdi tini ni vlog no. Khe kunto uko kwrwi special kwrwi taphano paisa nai tongdi. Tini tamung saimanai ta. Tonkhana. Nini bini kwpalo uko wari rijak, tamni wari rikha, thampui wari kha. Hamjakmani phone hinkhe nana muchungjak baimani chwrai rok tabuk. Dui ako hina di. Kabui tong. Hina di. Sa phai tong.